Йоивод розмӕцыд кӕмӕн у, уыдон хъӕздыг адӕм сты. Уӕдӕ махӕн ноивод сӕуӕхсидау тӕмӕнтӕ калы. Уе зӕр хорз эфиры национ телепроект «Кофт» абон у фыццаг турӕн йӕ фыццаг хай. Хауӕнтӕ. Кофт ӕвӕрджытӕ бацӕттӕ кодтой къуыримӕ дыгай кӕфтытӕ. Абон алы хореографӕн дӕр сценӕмӕ хизы фондз хайадисӕг. Алы къордӕй дӕр абон проект уадзы дыууӕ хайадисӕг. Ӕртӕ ахизынц дыккаг турмӕ. Проект арӕзт цӕуы легендарон хореограф Быценты Геннадийы номарынӕн. Уӕд абон ацы рӕсугъд проекттӕй кӕйдӕрты бахъӕудзӕн ацӕн. Проект тынг цымыдисон ӕмӕ карз у. Цалынмӕ ерыс нӕ райдыдта, уӕдмӕ ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ базонгӕм нӕ цытджын жюриимӕ ӕмӕ сӕ тынг бабуц кӕнӕм, цӕмӕй нӕ хаудистӕм гыццыл хӕлар зӕрдӕ дӕр уый. Ӕмдзӕгъд! Уӕдӕ чи сты национ проект Кофта цытджын жюри? Ныртӕккӕ сӕ базондзыстӕм. Галаты Борисы номыл Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» директор Санахъоты Вадим. Ирыстоны адӕмон артист, Кӕсӕг-Балхъары сгуыхт артист, Галаты Борисы номыл Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» уыд дыууын азы ӕнӕивгӕ солист, легендарон Хуыгаты Олеся. Ирыстоны адӕмон артист, Абхаз ӕмӕ Цӕцӕны сгуыхт артист Галаты Борисы номыл Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» балетмейстер Санахъоты Жанна. Диссаджы жюри нӕм ис. Студийы жюрийы фарсмӕ бады Быценты Геннадийы цардӕмбал, хореограф Тедеты Валентина. Валентинайы уӕле эфиры кӕрон дӕр зӕгъдзӕн йӕ хъуыды проекты тыххӕй. Национ проект Кофтӕн ис йӕхи хореографтӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕн къуыри бирӕ фӕкуыстой, кӕрӕдзимӕ фӕерыс кодтой. Кофтӕвӕрӕг хореографтӕ бӕрттӕ сты, фӕлӕ ерыс ерыс у ӕмӕ кӕрӕдзийы вӕрд кӕфтытӕ нӕ зонынц. Уымӕ гӕсгӕ алчидӕр йӕ ӕвӕрд кофт сусӕгуды доры. Уӕдӕ дӕр куыд? Ромбулын алкӕй дӕр фӕнды. Абонмӕ кӕфтытӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕгъдау ӕмӕ ирон уацмысты бындурыл. Национ проект Кофты хореографтӕ сты Хуыгаты Диана, Ирыстоны сгуыхт артист, ныртӕккӕ у ансамбль Ироны аивадон къухдарӕггӕнӕг. Къӕбулты Виктория бирӕ азты кусы ансамбль Ироны балетмейстерӕй. Ӕрсойты Ирена кафы Галаты Борисы номыл Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы. Ӕмӕ уал райдайӕм Хуыгаты Дианайы къордӕй. Сӕ арӕхстдзинадыл фыццаг ӕвдисынц ӕгъдауы темӕйӕ Цыкурайы фӕрдыг. Уӕхӕг дӕр цыкурой фӕрдыг угъзӕттӕ стофтӕ нӕ. Hoffala kofkatokot кӕнынц. Кӕсӕй дам журын. Кӕд сӕ фӕнды. Цӕй, уе хсӕн боды иунӕг лӕг, ӕмӕ уын йӕ хъуыды зӕгъӕд дӕр. Хъусӕн дӕ боды. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, диссаджы номер вӕрд ӕрцыдис. Лӕмбынӕг ӕм кастыстӕм алкӕмӕ дӕр, алы кафӕгмӕ дӕр, алкӕмӕн дӕр йӕхи артистизм уыди, йӕхи кафты хай уыдис, мӕ сӕ лӕмбынӕгӕй бахъуыды кодтам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цыдӕртӕ фӕцыдис, фӕлӕ лӕмбынӕгдӕр мӕ гӕсгӕ зарджысты мӕнӕ чызджытӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, стыр бузныг ын. Уӕлдай нисол зарджынӕн тынг дзӕбӕх стут, тынг рӕсугъд фидаут. Хъуыды дӕр мӕмӕ гӕсгӕ рахастат. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлварӕнтӕ сты мӕ чидӕр хуыздӕр у, чидӕр цъус къуыхсы дӕр, афтӕ зӕгъӕм. Стыр бузныг уын мӕ зарджын афтӕ. Технически куы бакӕсӕм, куыд кафынчумӕ гӕсгӕ, уӕд афтӕ сӕ зӕгъӕм, нӕ? Куыд афтӕ? Гыццыл чызджытӕй ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр уыди Дзанкъови зонын сохойнӕ, смох нӕ зонын, ӕнӕ куыд хуыйны, амага. Лӕппутӕй Инальчик ма стыр чызджытӕй дӕр зын зӕгъӕн бын у, фидисмӕ куы кӕсой кунмӕ гӕсгӕ, уӕд смох. Фӕлӕ кӕйдӕр загъдау, мӕ бар кодта дӕр уозин, фӕлӕ махӕн и задача, цӕмӕй абон фӕлварӕнтӕ хорз рауайой. Ме мнениемӕ гӕсгӕ гыццыл смохӕн фӕкъуыхсы. Мӕнӕ кӕронӕй куы лӕбыстут, гыццыл нӕ райхӕлдтат артистичный дӕр фӕндыдаид мӕ гыццыл афтӕ открытый дӕр уыдаиккат. Номерон афтӕ куы вӕййы, мӕ кафтӕй дарддӕр ма харизм афтӕ зӕгъӕм куы домын, уӕдӕй хъуамӕ кӕронмӕ райхалат. Сценӕйыл гыццыл дӕр уже дыууӕ минут дӕр, иу минутмӕ, иу секунд дӕр дӕ внимание куы ахауа, уӕд дӕ зритель дӕр ӕй считывать кӕны. Мӕ мӕнӕн ме мнение афтӕ у. Ӕз ӕвӕццӕгӕн ауазин ӕртӕ чызгы мӕ иу лӕппу. Ин бӕрстон мӕ карз уыдысты, фӕлӕ афтӕ карз. Уоди, афтӕ, афтӕ у мӕ хӕс абон, фист. Любой артистӕн дӕр даже ӕзтӕ куы уа, даже уже рагӕй куы кафа сценӕйы, уӕд ахӕм условияты цыдӕр равдиса, уый у тынг зын. Гыццыл сценӕ у, ввахс зритель, рухс, алцыдӕр мӕн афтӕ на виду, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стыр бузныг уын, постарались сӕсгомӕй дӕр бакусын, хъуыды дӕр бӕрӕг уыдис, сӕ фӕндыди равдисын. Кӕмдӕрты цъус музыкал не рбадтысты уӕ хабӕрттӕ, цъус уынджы кӕмдӕрты, ну, уый режиссер йӕхӕдӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн уӕд дӕр айрох и. Афтӕ дӕр вӕййы. Молодцы. Фыццаг номерыл куы дӕр вӕййы зын, фыццаг рахызт вӕййы зын, ӕмӕ чидӕр баззайа, чидӕр ахауа хъуыддаг уый мидӕг нӕу. Хъуыддаг уый мидӕг и, мастӕг кӕм лӕуут, значит, айонг ӕрбахӕццӕ стут, ӕмӕ бузныг иуылдӕр. Куыд рацӕуа дарддӕр нӕ зонын, фӕлӕ удачи всем. Бузныг уын, сымах та сӕрибар стут. Уӕдыккаг рохстон уӕхи цӕттӕ кӕнут ӕмӕ стӕм мӕ хъуыддаг адарддӕр кӕнут. Тынг курдиатджын фӕсивӕд нӕм ис, тынг хорз рӕхсынц кафынмӕ, нӕ зонын жюри абон куыд кӕндзысты. Нырма рӕсугъд кӕфтытӕм кӕсынц, фӕлӕ хъуыддаг куы рбахӕццӕ парынмӕ, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ сымах дӕр фӕтыхсыстут. Цӕ Галисамӕ гӕсгӕ мӕмӕ афтӕ нӕ кӕсы, фӕлӕ цӕттӕ у. Ныр та сценӕмӕ хизы Ӕрсойты Иринойы къорд, ӕмӕ нын уыдон дӕр ӕнӕмӕнг равдисдзысты хурскофт. Сӕ композици у ӕгъдауы бындурыл ирон легендӕ. Ныр мон нӕй зӕгъут, от скъурдто куыд сырӕхст сӕ кофтмӕ, иннӕтӕй хуыздӕр дысты ӕви зӕрдӕ? Вадим хъусӕн. Ошы номерӕй мӕ хъуымбостӕ сыстоди мӕ зӕрдӕ дӕр бонгӕги. Тынг дзӕбӕх арӕзт ӕрцыдис номер. Чызджытӕ, лӕппутӕ тынг охъӕлдзыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын, кӕй нӕ рох кӕнӕм нӕ рагон ӕгъдӕуттӕ, кӕй сыл аразӕм ахӕм диссаджы номертӕ. Алчидӕр раджы тынг дзӕбӕх охъӕлдзыдис. Фӕнды мӕ отдельно освидетель кӕнын мӕнӕ главный герой нӕ чызгы. Тынг дзӕбӕх охъӕлдзыдис, кафгӕ дӕр дзӕбӕх кӕны. Фӕнды ма зӕгъӕм, мӕнӕ лӕппуйы дӕр ӕвӕццӕгӕн уырдзон дӕр тынг бафхӕрдта чызгырдӕм. Кӕцӕр хъӕбӕрдӕр хъӕуы лӕхи равдисын, цӕмӕй кӕй зӕгъын ӕй чызгы сӕрыл мочи фӕтӕхо. Лӕппутӕ смахӕн дӕр стыр бузныг, тынг дзӕбӕх хъӕлдзыдыстут, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Чызджытӕн уӕлдай бузныг, скромность была, я удивлена. Лӕппутӕ дӕр мӕ бон нӕ кӕйдӕр равзарон, хуыздӕр ӕвзӕрдӕр, ӕвӕццӕгӕнджы хореографический змӕлд куы уыдаид, фӕлӕ уӕд мӕ бон ӕнцондӕр уыдаид зӕгъын. Вадимы хъуыдыимӕ цъус дӕр разы дӕн, гыццыл афтӕ хъӕддыхдӕр хъуыди равдисын. Лӕппутӕн дӕр стыр бузныг. Очень достойно. И мне все понравилось. Ныр зондамӕ дӕр хъусӕм. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди иу цыдӕр, айдагъдӕр ацы номеры. Ӕмӕ уый уыди йӕ кӕрон. Уӕддӕр ма сылгоймагы куыннӕ ӕрбамардтаиккат. Нӕ уый та мӕ фӕнды зӕгъын, кӕд уже серьезно, уӕд молодцы. Уӕ фыццаг рахызтӕй суанг кӕронмӕ иуылдӕр образы уыдыстут. Мӕнӕн иттӕг тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ӕргъӕвгӕ сӕ чи кодта, уыцы лӕппу. Афтӕ нахуыр бацыди ролы мӕхӕдӕг дӕр фӕтарстӕн иу моменты, молодец. Тут не хватило дерущимся, потому что хъуамӕ фылдӕр афтӕ цыдӕр эмоцийӕ фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм гыццыл срокмӕ афтӕ райхӕла сразу афтӕ дӕр нӕ вӕййы. Чызджытӕн бузныг, главный архайӕг молодец, алыхуызон дӕр ӕй ӕмбӕрста, саразы суисы задача дын и, сӕдӕ домдта дӕ хореограф ӕмӕ фӕхатыдтӕ, зӕрдӕйӕ фӕхатыдыстут иу дӕр. Стыр бузныг, ребята, тынг зын уыди сымахӕй кӕйдӕр ӕвзарын, фыццаг группӕйы дӕр, ацы группӕйы дӕр, так что фидар фӕлӕуут ӕмӕ цъус тынгдӕр-иу райхӕлут. Алкӕмӕ дӕр хауы сымахмӕ нӕ, вы на 100% постарались. Алчидӕр, не зажимайтесь. У вас бывает, вот мӕн ашы гыццыл рӕстӕг куы гӕнӕн и. Ӕмӕ кӕд уже тох кӕнут сӕлдӕр, уӕд-иу куыд уӕ бон у, куыд гӕнӕн кӕны уӕ хореографтӕ уын куыд дзурынц, куыд ӕмбарын кӕнынц, фсӕрмыджы нӕ хъӕуы, фсӕрмы у ӕндӕр стӕртӕ худинаг аразын. Мӕ рахизынмӕ дӕхи равдисай мидӕгӕй дӕ сызмӕлынмӕ дӕ бон куыд у, уый та у тынг. Так что удачи всем, молодцы. Сӕрибар стут. Уӕхи уӕ дыккаг рохсмӕ цӕттӕ кӕнут. Национ телепроект Кофт йӕ куыст дарддӕр кӕны телеуынынады сӕйраг студийӕ ӕмӕ ныр та фенӕм Къӕбулты Виктория ӕвӕрд кофт. Сатийы буц чызг Мадзинӕ, уымӕй рӕсугъддӕр кӕм уыд. Иу бон йӕм йе мсӕр зӕдтимӕ Уастырджи курӕг фӕзынд. Иу бон йӕм йе мсӕр зӕдтимӕ Уастырджи курӕг фӕзынд. Уастырджи урс бацӕфсургъӕй Фсатийы дуармӕ ӕрхызт. Уастырджи урс бацӕфсургъӕй Фсатийы дуармӕ ӕрхызт. Мады дзуар хурвӕстӕм бадти, Зӕххы уым сарӕзтой хӕст. Уазджытӕм зӕронд Ӕфсати мидбылты худгӕйӕ каст. Раздӕмты рацыд Бадзина, диссаг йӕ бакаст йӕ конд. Зӕдтӕ сӕ ног чындзы цинӕй систой сӕ зарӕг бӕрзонд. Зӕдтӕ сӕ ног чындзы цинӕй систой сӕ зарӕг бӕрзонд. Циндзинад зарӕгӕй кадджын, не гъдауӕй намысджын лӕг. Елиа чындзӕн дзуарджын, Уацилла къухыл хӕцӕг. Симынц нӕртон симдӕй зӕдтӕ, Цуайнӕгты нарт фӕтӕрсы, Рог дымгӕ арвы бӕрзӕндтӕм Фӕндыры зӕлтӕ хӕссы. Ӕхсӕвӕрӕн мӕйӕ фӕлмӕн рухс калы. Зруджы зӕрин мады Майрӕм зӕдты фӕндараст кӕны. Зруджы зӕрин мады Майрӕм зӕдты фӕндараст кӕны. Уыцы бон Иры сыгъдауы, уый нӕ чындзӕхсӕвты уад. Цард йӕ сызгъӕрин налы, амонды фурдмӕ хӕсса. Уыцы рӕсугъд боны хъармӕй зӕхх цыма хъарм дӕр. Зӕдтӕ мӕ дауджыты фарнӕй Ирыстон цӕр ӕмӕ цӕр. Зӕдтӕ мӕ дауджыты фарнӕй Ирыстон цӕр ӕмӕ цӕр. Зӕдтӕ мӕ дауджыты фарнӕй Ирыстон цӕр ӕмӕ цӕр. Сӕ постановкӕ хуыйны Ирон чындзӕхсӕв. Ойрухмӕ зӕгъунӕй. Мӕ хъуыды у афтӕ, мӕ зӕрдӕ дӕр суынгӕг и ашы диссаджы музыка дӕр, ашы рӕсугъд молодежь, диссаг вообще Ирыстоны сас рӕсугъд хъӕбултӕй алыхуызон талант дӕр, уый у нӕуи тынг диссаг. Стыр бузныг, ребята, иуылдӕр. Тынг рӕсугъд сконд уыди, ӕгъдау дӕр равдыстат, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕнӕ гыццыл артист он прям вжился в роль, рауай-бауай кодта, зӕгъын, все, сӕфӕм. Молодцы, девочки красивые очень, все в образе, и невеста вообще бынтон тынг рӕсугъд, рӕсугъд ӕвӕрд номер, музыка дӕр рӕсугъд, цъус ну, уый уже технические тесты мӕ уыдон кой нӕдӕр кӕнджынӕн, уый тыххӕй мӕ условитӕ нӕй, мӕ ирӕнохтӕ сдӕ хъӕуы уый дын сӕттӕйӕ уа, мӕ сӕ уый тыххӕй бӕстытӕ-бӕстытӕ кӕнын байдайынц постановщиктӕ дӕр. Фӕлӕ ноджыдӕр ма зӕгъын, тынг зын хъуыддаг нын рывӕрдта, тынг зын хӕс нӕ разы, уый тыххӕй мӕ диссаджы рӕсугъд фӕлтӕр нӕм и. Стыр бузныг. Бузныг дын, Жанна. Смохтонын рохицӕн кӕндзыстут сӕ кофтӕй. Олисо хъусӕн. Мӕн тынг фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ. Жанна растагъта хъусгыцыл къуыры музыка, фӕлӕ уый мох дӕр кӕфтытӕ вӕрын байда, мох дӕр хореографтӕ стӕм нӕхӕдӕг, ме тынг хорз ӕмбарӕм. Музыкальный сопровождение тынг зын ссарӕн кӕм вӕййы, тем более ахӕм гыццыл рӕстӕгмӕ. Ашы къордӕн та ма фӕнды афтӕ зӕгъын, сыджы фӕсыд иуыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕм алкӕмӕ дӕр кастӕн. Иу момент дӕр афтӕ зынтӕй зӕгъджан кӕсыран иу адӕймаг даже зӕй афтӕ бамбӕрстон, хомын ӕххуыс дӕр бирӕ иннӕтӕн ӕххуыс кӕнын. Даже он ӕххуыс чи кодта, абон кӕй нӕ взарӕм, уыдонӕй дӕр. Уыдон дӕр алы минут дӕр стараться кодтой мӕ уый образы. То есть картина уыди нӕхъӕн, Мӕджы иу адӕймаг дӕр афтӕ йӕ сӕсгомыл фыст нӕ уыди, мӕ ӕз абон просто хамалауджан, мӕстиосауджан. Уыйджы нӕ уыди, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Гыццыл дыууӕ лӕппу хо, ӕз дӕр разы дӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдыстут. Дарддӕр дӕр афтӕ. Мӕ мохӕн дӕр, жюрийӕн дӕр афтӕ нчун дӕр, урохзорын дӕр. Мӕн стыр бузныг. Уӕлдай бузныг та дыууӕ гыццылӕн. Бузныг, Олеся. Иу гыццыл стыр ма мӕ фӕнды бафтауын, уый алкӕмӕ дӕр хауы гыццыл артисттӕм. Иннӕ хатт сыдӕр картинӕ куы ӕвдисын байдайут, уый уын ӕвӕццӕгӕн уӕ хореографтӕ дӕр загътой, фӕлӕ ма уын ӕз дӕр зӕгъон. Ерын бирӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ равдыстат сымах усы фынгыл, фӕлӕ се рдӕг зритель нӕ федта. Иннӕ ӕз, может, случайно федтон, уый тыххӕй мӕджы кӕрзынӕй куыд раскодтат, уый дӕр равдыстат, то есть до мелочей. Ӕмӕ сӕмӕй зритель картина уына полностью, иннӕ хатт дӕр ерыны кафты нӕ, фӕлӕ вообще иннӕ кӕфтыты дӕр. Гыццыл-иу райхӕлут афтӕ, ӕмӕ хъуамӕ махӕн ӕвдисут, сымах зрителӕн ӕвдисут. Мӕ уын уӕ хореографшы задача цы вӕры, уый хъуамӕ мах фенӕм. Поэтому вот такие красивые моменты, их надо показывать, ребята, хорошо? А так, молодцы еще раз. Бузныг дын, Жанна. На мӕнӕ зал сӕхи бафӕрсут. Федтат ӕй? Кӕрдзын куыд скъуыдтӕ кодтой. Не, вообще уый хореография закону, что фӕсонтӕй зрительмӕ ма хъуамӕ лӕууай. Ӕмӕ бахъуыды кӕнут будущий хореографтӕ. Бахъуыды. Вадим дӕр зӕгъ, цӕмӕй рахицӕн сты иннӕтӕй, фӕхуыздӕр сӕ сты? Ӕрдӕбоны номеры фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ зӕрдӕтӕ уыдысты тынг ӕнцон, мӕ ошы номерӕй нӕ зӕрдӕтӕ борухс сты ноджыдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, диссаджы чындз мӕ диссаджы сиахс разындис. Тынг дзӕбӕх чындзӕхсӕв нын равдыстой. Чызгӕн йӕ Подружкӕтӕ дзӕбӕх равдыстой сӕхи тынг артистично, гыццыл лӕппутӕн дӕр сӕ сӕрӕмудтӕ бирӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ лӕппу дӕр гыццыл тыхстгонд уыдис, гыццыли худгӕ дӕр бакӕнынц. Нӕ, мӕнӕ гыццыл. Ды гыццылӕй Охӕм мӕсты кост кӕны. Фӕлӕ мӕ фӕнды гыццыл бахъирӕн кӕнын, мӕнӕ лӕппутӕм чи кафыдысты, уымӕ гӕсгӕ къухфынджытыл куы кафыдыккой, уӕд уыдаид ноджы тынгдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тыххӕй мӕ хонгӕ чызг раусы къухфынджытыл куы кафай, уымӕй хуыздӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницы ис. Мӕ сӕмӕй мӕнӕ иннӕ хаттӕй просто фӕхъус-ма дарут. Мӕ зонадок стыр бузныг ын алкӕмӕн дӕр, мӕнӕ чи ныххуыс кодта, уыдонӕн дӕр тынг дзӕбӕх номер равдыстат. Стыр бузныг уын. Бузныг дын, Вадим. Мах дарддӕр кӕнӕм нӕ проект. Ныр та сценӕмӕ хизы Хуыгаты Дианайы къорд. Ныр та саурӕхсинад ӕвдисынц уыдон. Ӕвдисынц ирон уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд кафт «Сидзӕргӕс». материал у. Мадӕн уӕлдай бузныг. Сывӕллӕттӕ дӕр мӕхи зӕрдӕ суынгӕг и. Мӕ стыр бузныг уын. Уымӕй уӕлдай мӕ бон ӕстӕггӕ нӕу ницы зӕгъын. Ацы хатт хуыздӕр разындтӕ. Лӕппутӕн бузныг. Къахкъухтӕ дӕр рӕсугъд уыдысты тынг. Ӕрмӕст мӕ агы куы фыхтысты хъӕдуртӕ, уӕд агмӕ сывӕллӕттӕй кӕстӕр тофтӕй зӕгъджын, номгай цӕмӕ бон нӕу зӕгъын, внимание уыди шалхаттӕй змӕстыл сӕ фынчытӕ тъыстой агы, кӕмӕ хъуыди усмамӕ саразын, хъуымӕ равдыстаиккат. Йӕ фарсмӕ ахӕм бадт ӕркодта смартӕг косакмӕ ныппырх ласай. Усмамӕ хъуымӕ дзы скуыдыдаис. Ай, хормагӕй фӕмӕлын. Чызджытӕ ахӕм бадт ракодтат. Моментӕй арӕзтад, ага ныккӕсад, дуртӕджы куыд фысы, уыцы момент тынг равдыстаиккат ахсджиаг мӕнӕ момент арӕзтад ӕви. Фӕлӕ Иналӕй йӕ зӕгъджен, уый Розочка дӕр бадти красавицӕй бадт, фӕлӕ нӕуи вы справились очень тяжело. Стыр бузныг уӕд. Сложный материал тӕндрод, то есть мах стут сывӕллӕттӕ, ӕмӕ смахӕн ахӕм материал хъазын у тынг зын. Уый тыххӕй даже секунд дӕр мӕн афтӕ адӕймагы куы фӕхатын сывӕллоны мидӕг мӕнӕ афтӕ равдыста, уый тыххӕй дын стыр бузныг журын равдыста йӕ. Ӕвӕццӕгӕн актер куы бадит мӕ бынаты зӕгъид, ноджы тынгдӕр уыди гӕнӕн, фӕлӕ ацы цыбыр рӕстӕгмӕ кафӕгӕн зын вӕййы ахӕм спектакль ахъазын, цъус зындӕр вӕййы взрослый кафӕгӕн. Мӕ сывӕллонӕн та дуӕрттӕ бонмӕ ноджы зындӕр. Фӕлӕ рахастат. Гыццыл хъазын сӕ кӕм кодтай, уым семӕ хъазыс, фӕлӕ куы разылдтӕ, уӕд ӕй ноджы тынгдӕр куы равдыстай, кӕмдӕр дӕ сӕстыг дӕр асӕрфтай, фӕлӕ сӕм худыс. Уӕд, уӕд, уӕд сагӕй дӕр скодтаиккам уже иуылдӕр. Фӕлӕ уын стыр бузныг. Жанна, Сюжетный кафт зын райхалӕн у. Ведь хӕймӕ по большому счету это там спектакль дӕр чи хъуамӕ уа, хъуамӕ актерский игра дӕр уа, хъуамӕ кафт дӕр уа, кӕннод сюжетный кафт сӕмӕ хуыйны, нӕ? Ӕмӕ равдыстой алцы дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы кафты хуыздӕр райхӕлдысты, нӕуи дӕр дӕ бон фыццӕгтӕ уыдысты мӕ цъус зажатыйтӕ уыдысты ерын уже хуыздӕр. И мальчик дӕ ном куыд уыд? Аслан, молодец. Розочка молодец, очень артистичная девочка. Сте тынг переходтӕ кодта афтӕ от веселья. Нӕуӕгӕй та ӕнкъард состояниемӕ, это тынг рӕсугъдӕй равдыстай. Мады тыххӕй тынг зын у афтӕ ахӕм трагедия хъазын, ахӕм внутренний состояние хъазын, конечно, тынг уӕззау тема у Алиса рӕсугъдта, цӕмӕй сюжетчы уыйас ницы нӕ рашу-башутӕ куыддӕртӕ, фӕлӕ хъуамӕ иу хӕусы моменты главный героиня чи у, уый хъуамӕ равдиса бирӕ эмоциятӕ, бирӕ йӕ мидӕгӕй ӕусы тыхстдзинад, ӕусы отчаяние дӕр, ӕусы уарзондзинад дӕр. Молодец, ты постаралась очень сильно, и слезы пошли у самой себя потом под конец. Молодцы, ребята. Тынг зын мӕм кӕсы, мӕнмӕ диссаджы къахкъухтӕ фенын кодта сӕ Инал, нӕ? Молодец, тынг рӕсугъд, артистично ӕркафыдыстут. Так что удачи всем. Ныр та жюри иунӕг лӕгы хъуыды дӕр базонӕм. Куыд сын бантыст? Нагайтон зонуми равдыстат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг дзӕбӕх уыдысты ссыдис. Нӕ зӕрдӕтӕ кӕй зӕгъын къаддӕр барухс сты. Фӕнды ма зӕгъын мӕнӕ главный геройӕн Аннана, абӕттӕ. Кӕмӕй барухси дӕ зӕрдӕ ды дӕр? Мӕнӕ кӕй ахъазыдис дзӕбӕх йӕ сӕстыгтӕ ӕркалдта, ӕмӕ уымӕн бирӕ хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ сӕрамонд та бирӕ. Дыууӕ гыццыл чызгӕн дӕр Диана ӕмӕ Алмагана тынг дзӕбӕх ахъазыдысты сымах дӕр, молодец та стут. Мӕнӕ иннӕ чызг Джиоты Роза, сагӕй Розайы хуызӕн дӕ. Дӕ сӕрамонд та бирӕ дӕ ӕндӕр. Нӕ хъӕбатыр лӕппутӕ Лулаты Инал. Джабах окафытта къохлухлы дӕр дӕлӕг ровдыстой. Булататы Ослонмӕ фӕнды гыццыл фӕхыл кӕнын. Дӕ бон фылдӕр у, сӕннӕслаттӕ дӕр къохустыл. Уыди, фӕлӕ дӕр йӕ бон фылдӕр у. Дӕн дӕ сӕрӕмунтӕ бирӕ. Скъуыхтытӕ дын дӕн дӕр ис. Джабах общий номер уыдис хорз. Мӕ зӕрдӕмӕ ӕндӕр фӕцыди. Стыр бузныг. Бузныг дын, Вадим. Адал сымох сӕрибар стут, бузныг уын. Уӕхи уӕ дыккаг рухсмӕ цӕттӕ кӕнут. Тӕрнын сценӕмӕ рагӕпп Ныр та бакӕсӕм Ӕрцойты Иренойы къордмӕ. Сӕ кафт бацӕттӕ кодтой ирон уацмыстӕй. Фатимайы бындурыл. Ныр ын цы кӕнӕм? Афӕдзы размӕ бавӕрдтон мӕ бинойнаджы мӕ иунӕг чызг Фатимӕимӕ. Ӕмӕ нын мӕнӕ хъысмӕт ног цард саккаг кодта. Тӕригъӕд хъуыддаг уыдзӕн дуарыл куы ӕхгӕнӕм, уӕд. Кӕд ӕмӕ чызг уа, Дзамболатӕн уыдзӕн хо. Кӕд лӕппу, уыдзӕни йе ххуырстӕн ӕфсымӕр. Ме фсымӕр, Хуыцау дын лӕвар кӕны чызг, Дзамболатӕн та хо. Уӕдӕ уӕд афтӕ алцыдӕр Хуыцауӕй аразгӕ у. Ссар сывӕллоны чи схӕсса, ахӕм. Ды та, Дзамболат, уарз дӕ хойы. Йӕ ном Фатимӕ. Цы? Уарзгӕ? Никуы. Лӕппутӕй чи разындзӕн цырддӕр, чызджытӕй абон чи равзардзӕн хуыздӕр, кафӕгӕн кӕнынц нӕ фӕсивӕд ӕмдзӕгъд, цӕй-ма нӕ фӕндыр нӕртон симд ӕрцагъд. Симд, фӕсивӕд, симд! Ныртӕккӕ байхъуыстат нӕ паддзах фыдыбӕрзонд бардзырдмӕ. Уый йӕ фырттӕм сиды хӕстмӕ. Нӕ балхъайнаг ӕфсымӕртӕн ӕххуысмӕ. 24 лӕджы хъуамӕ ацӕуа ацы хъӕуӕй. Рацӕут ӕмӕ хӕлттӕ сласут! Фондз азы мӕм банхъӕлмӕ кӕс. Цӕргӕбонты дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕн, Дзамболат. Дзырд мын ратт, ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕй кӕсдзынӕ, ӕмӕ мой не скӕндзынӕ. Уӕд мӕ Хуыцау ралгъитӕд. Мыййаг Хуыцау куы азила мӕнӕй. Мыййаг уӕлӕрвтӕ куы рацӕуой мӕ ныхмӕ. Мыййаг ды куы нал раздӕхай Дзамболат. Фыдӕлты фӕтк та мӕ куы дома чызгъдау ӕххӕст кӕнын, уӕд кӕй фӕцӕудзынӕн моймӕ мӕгуырмӕ, цӕмӕй уарзты цинтӕ ма бафсарон. Фатимӕ, мӕ къона, фондз азы рацыд, уый та нӕ зыны, нӕ зыны нӕ Дзамболат. Хуыцау ӕвдисӕн, Ды йӕм цӕргӕ-цӕрӕнбонты ӕнхъӕлмӕ кӕсис, мӕ чызг. О. Ды дӕхӕдӕг зоныс, Фатимӕ, дӕ карӕн чызг хъуамӕ йӕ фыды къонайы бадгӕ ма баззайа. Зонын ӕй. Развӕлгъау мӕлӕтыл цӕттӕ дӕн, цӕйнӕфӕлтау дӕу искӕмӕн радтон. Фӕлӕ мах ӕдых стӕм ӕгъдӕутты раз. Дам-думтӕ нӕ бацауӕрддзысты нӕдӕр мӕ урс хилтыл, нӕдӕр дӕ чызгон ӕфсармыл. Зонын ӕй, ӕмӕ кӕд ӕгъдау афтӕ домы, уӕд ӕз фӕцӕудзынӕн чындзы. Ноли исордӕм куы цыдтӕ, уый ӕнхъӕлдта мӕнӕ мохӕм курдиатджын сывӕллӕттӕ уыдзӕн. Ныхӕстӕ мӕм Ноли нӕ зӕрдӕтӕ хорз сты, хъӕлдзӕгдӕр сты, хорздӕр сты. Фӕндыди мо сӕмӕй ноджы дарддӕр фенӕм боисты, нӕ геройтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, офтӕ дзӕбӕх ахъазыдысты, алчидӕр сӕ ролты бацыдысты. Актерский мастерство дзӕбӕх равдыстой, ӕхъӕнбор сыстади мӕхицӕн дӕр. Ачкан изӕры художественный фильммӕ дӕр бакастӕн нӕуӕгӕй. Стыр бузныг ын фӕнды зӕгъӕн отдельно мӕнӕ чызгӕн Коцты Линана. Дӕ образ нӕхъӕнӕй тынг ахъазыдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, диссаджы дӕхи равдыстай. Иннӕтӕ дӕр мӕ бон алкӕй дӕр ахицӕнӕй здих кӕн. Единственное, мын нӕмын фӕкодта хорз ма уыдаид, цӕмӕй мӕнӕ сӕ ныхӕстӕ зӕрдтой хӕудун уӕхӕдӕг дӕр ма сӕ куы зӕрдтаиккат, ад уыдаид вообще тынг. Ай ма мын нӕ фӕкодта, фӕлӕ спектакль нӕу. Ой, уыди нӕхъӕн спектакль, ӕз ӕй афтӕ бамбӕрстон. Кафты руаджы равдыстой. Кафты руаджы равдыстой. Соколзоғды не докопаться, тынг алчидӕр дзӕбӕх уыдис. Уӕ бирӕ алкӕмӕн дӕр тынг дзӕбӕхӕй равдыстат. Афтӕ иууылдӕр ролы уыдысты диссаджы музыкӕ, йӕ бас дӕр, йӕ конд дӕр. Мӕ фӕнды зӕгъын, это был спектакль целый, конечно, все было продумано, все было схвачено. Артисттӕ дӕр, гыццыл артисттӕ, алчидӕр йӕ хӕс сӕххӕст кодта. Станиславский куыд дзырдта, афтӕ я вам верю, я вам поверила. То есть все, что вы показывали, это было очень искренне от души. Девочка гыццыл кусон, молодец. Бынтон дӕ гыццыл зӕрдӕ райхӕлди куыддӕр афтӕ, ну, райгом дӕ ацы кафты. Ноджы ма мӕ фӕнды главный герой дӕр сотмечать кӕнон, диссаджы брутальный артист дӕ кафты дӕр. Дӕ иу рахӕсдӕр вӕййы уже о чем-то, то есть уже адӕймаг бамбары, цыдӕр хабар у Дженнис. Молодцы, ребята, все молодцы. Спасибо большое, это было очень сильно. Очень поражена. Стыр бузныг лӕппуйӕ чызгӕй тынг тынг бакуыстат ацы материал. Особенно ӕнхъӕлмӕ кастӕн Джамбулаты хал куы нӕ куы схаудта Ибрагим йӕ размӕ кӕм балӕууыди мӕ йӕ хал куы схаудта ӕмбыстмӕ зын Фатимамӕ сысӕстӕй бакасти. Ӕнхъӕлмӕ кастӕн сӕстынгасмӕ мӕ сарызтай. Уый тыххӕй дын стыр бузныг. Фатима ахаста стутузӕй ууыл зырддӕр нӕ сӕ, уый тыххӕй мӕ тынг ихот ма зӕгъджан, я повторюсь, взрослый артистӕн дӕр мӕнӕ хафта хъаза. Уый уый у къумӕл образы башӕуа. Ма ам та сывӕллон артист нӕу, фӕлӕ у танцор, афтӕ зӕгъӕм, танцорӕн зындӕр вӕййы равдисын. Стыр бузныг дын. Все справились прям на отлично. Цъус мӕм фӕфиппайнаг и Джамбулат. Джамбулат йӕ сӕрмӕ не схастаид нӕуи Иренамӕ. Ибрагим уыди йӕ йе фсымӕрыл ӕй нӕ нымадта. Йӕ фыд афтӕ схъомыл кодта, фӕлӕ тынӕддӕр уыди, кӕвдӕсард уыди. Мӕ не схастаид йӕ сӕрмӕ хсаргардӕй йемӕ рахӕссы, фӕлӕ нӕуи рӕсугъд уыди. Даже йӕ фехстаид, уый дӕр нӕ хаста йӕ сӕрмӕ, мӕ сусӕгӕй фехста. Фӕлӕ ввиду того, что херен уымӕн ахӕм шоугонд сцена сценӕмӕ, уӕд, конечно, дӕр дзӕбӕх момент уыди. Вы справились. Стыр-стыр бузныг уын, ӕз дӕн тынг замешательствойы, херен ӕз саразун дарддӕр ууыл. Уый тыххӕй мӕ херен ӕз ардыгӕй дыууӕ кӕсы фӕнды дӕр ранымай-банымай кӕнуны. Значит, ӕз хъуыды кӕнджӕн с точки зрения, куыд мӕхӕдӕг хореографмӕ, мӕхицӕн мӕ дарддӕр мӕ фыдӕбонӕн кӕсы кафджытӕ хъӕуит уый. Ӕндӕр гӕнӕнджынӕй, атак забун хадунӕй нике аппарин. Нӕ же боховтут. Фӕлӕ. Ахъуыды кӕнджан Иринӕн куыд ӕнчондӕр джиндорддӕр хӕуыл. Уӕдӕ диссаджы куыст нын бакодтой иу къуыримӕ ӕмӕ Ириномӕ йӕ къордӕн иумдзӕгъд акӕнӕм. Фатимӕ. Сӕрибар бузныг уын. Ныр та бакӕсӕм Къӕбулты Викторияйы вӕрдкофтмӕ. Хъыбодымӕ. Сӕрдӕй зымӕгӕй, гуыбырты зымӕгӕй йӕ кӕрцы мидӕгӕй. Ныхасы бады, зӕронд бады, нӕ фӕндыр зӕгъдӕгӕй. Кӕйдӕр дзӕгъӕлзад лӕппуйӕ баззад йӕ сау бындуры хай. Кӕдӕм-иу бафтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны муры хай. Бӕгънӕг бӕгъӕввад стогосмӕ Хуыцауы рӕстӕй Цъыфӕй ныррӕсыд хӕфсытӕ уасыд йӕ къахы скъуыдтӕй. Бынбауа-иу ныццӕлӕтӕй-иу нӕ кӕй нӕ рӕвдыдта. Фӕсмон фӕкӕна, мӕрдты дзыназа дӕу чи ныййардта. ӕхсырӕй, дӕу худгӕ хурӕй чи нӕ бафсӕста. Дӕу цардуалдзӕджы йӕ хъарм хъӕбысы чи нӕ ауызта. Фыййау куы уыди, уӕд-иу хуыссыди тӕдзгӕ ыскъӕты. Мити куы уарыд, уӕд-иу ныззарыд къӕдзӕх лӕгӕты. Уӕд фос куыд уарзта, фӕсас ласта йӕ сӕрчъиты. Йӕ зард нӕ уагъта, фӕндыр скъахта бӕрзгуызы чъийӕ. Диссаджы артисттӕ стут, офтӕ жюри. Вопрос дӕрджынӕй. Гыццыл сдӕр къуымыхтӕ уыди. Виктория. Музыка дӕр ын гыццыл задержка уыди, ин ке хосуинӕзунӕн шамӕ уыди. Сценӕл дӕр кӕроззодта лӕугӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Сдӕр мӕм офтӕ кӕсы, мӕ технически ӕссы проект сдӕр чызджытӕ дзӕбӕх ӕвдисынч сӕхи. Гыццыл ысхӕццӕ дӕ. Дӕ чызг дӕхицӕй рӕуӕгдӕр кафт кодта мӕ, куыд ӕй зӕгъӕм, технически алчи хуызон сӕттӕ нӕу, фӕлӕ дарддӕр тынг бирӕ бакус, цӕмӕй ахӕм моментты ма уа. Дӕ бон у исты усы технический возможностьтӕ мӕ сараз, цӕмӕй чызг дӕ цуры рогдӕр кафт ма кӕна. А так стыр бузныг ын, афтӕ ӕвзыгъдӕй кӕй ралӕудыстут нӕ разы. Спасибо. Бузныг дын, Олеся. Энернын хъуамӕ зонной хъуыддаг зӕгъа, ацы проект чи уыд хуыздӕр, лӕппутӕ ӕви чызджытӕ? Нӕ, афтӕ зӕгъын мӕ бон нымӕ нӕу. Конечно, лӕппутӕн дӕр ис сӕхи плюстӕ, чызджытӕн дӕр, фӕлӕ мӕнӕ данной ситуацийы чызджытӕ ӕмбулынч. В том плане, что сӕхи райхӕлдтой, ин хъуыдымӕ гӕсгӕ уыйасӕй нӕ уыди фын равдисынӕй цыдӕр рӕсугъддзинад нӕ кафт. Чызджытӕ фылдӕр райхӕлдысты, лӕппутӕ цъус афтӕ мидӕгӕй сӕхи нылхынцъ кодтой. Кӕройнаг чызг Снежан. Куымӕридтаты Виктория. Виктория. Виктория, сфӕнды задача дын ма уа мӕ чызг, уӕддӕр истӕуыл вообще будущий артисттӕ, кӕд алчи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, артисттӕ нӕ уыдыстут, фӕлӕ хъуамӕ дӕ эмоция, дӕ внутренний цыдӕр, кроме мӕн дӕ хореограф цы задача радта, уый йеддӕмӕ хъуамӕ ма сӕвдисай. То есть дӕ цыдӕр тыхстдзинад дӕр хъуамӕ постараться кӕнай, дӕ недовольство цӕмӕйдӕрты, де взӕр настроение или дӕ нӕ фӕнды, или дӕ тыххӕй куыддӕртӕ афтӕ бывает тоже алыхуызон дӕр. Фӕлӕ на будущий зонут, куы рахизат, уӕд сцена дӕ хореографы задача, цель шы дын сывӕрдта уый мӕ музыка. И все. Ӕндӕр алцыдӕр хъуамӕ ныууаза тамадтийӕ мӕ просто рӕсугъд райхӕлат уӕ кафты. Молодцы все, стыр бузныг, тынг ӕхсызгон мын у ноджыдӕр афтӕ рӕсугъд фӕлтӕр кӕй Ирыстоны ӕмӕ ноджыдӕр повторюсь, тынг зын нын у Дженис, сымахӕй искӕй афтӕ кӕнын, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уӕ мачи хъуамӕ ма рынкъард уа, уый тыххӕй мӕ фӕндаг ис. Разӕй уын тынг бирӕ-бирӕ возможносттӕ уыджин, уӕхи вдисат ӕндӕр рӕтты дӕр. Молодцы, иуылдӕр уын бузныг. Бузныг дын. Бузныг, Жанна. Вадим ныр та лӕппуйы хъуыды базонӕм. Чи уыд хуыздӕр? Лӕппутӕ чызджытӕн тых кӕнынц мӕ фидар фӕлӕуут. Стыр бузныг фӕндзын зӕгъӕн ошы номерӕн дӕр тынг дзӕбӕхӕй равдыстой, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕрӕй можно уыдис равдисын, я имею в виду мӕнӕ артисттӕн сӕхицӕй. Руслан ошы номеры хуыздӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыдис, чем уый размӕ. Молодец Руслан. Морик, как всегда, дзӕбӕх бакуыста, дзӕбӕх настроениимӕ. Георгий гыццыл фӕтыхста, фӕлӕ ӕмбарӕм дӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕхи хуыздӕр ӕвӕццӕгӕн равдисдзынӕ. Чызджытӕ сымахмӕ претензиятӕ нӕй, дзӕбӕх акафыдыстут, молодец стут иууылдӕр, стыр бузныг уын. Бузныг дын, Вадим. Сымахӕн дӕр бузныг, сӕрибар стут. Мӕнӕ Хъуыбадайӕн дӕр нӕ фӕндыди стыр бузныг зӕгъын. Бомбӕхстис кӕронӕй ӕмӕ. Сценӕмӕ дӕр къуылыхӕй схызти. Хъӕудыстӕн ӕмӕ уый дӕр сценӕмӕ рахизут. Иуылдӕр. Мӕ бозынӕм чи уа, охоут. Nein, igen, гыццыл офтӕ сӕмӕй Нӕ, сымах рӕстӕг не сӕмӕй радтон. Рӕсугъд слӕут. Шайон стехизен чуно. Быценты Геннадий цордынбол хореограф Тедеты Валентино жюри форсмӕ бады. Нӕхъӕн проект фенхъӕлмӕ касти, хайадистӕм бакасти ӕмӕ ныр мӕнмӕ гӕсгӕ фӕзындӕм хъуыдытӕ. Валентино, раргом кӕ дӕ хъуыдытӕ. Фыццаг уал мӕ стыр бузныджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын. Хошы проекты уӕлдай хатт кӕй скад кодтат Быценты Генӕн. Уый уыйас фӕсин кодтаид Тернош фӕсивӕдыл, куы сӕм кастаид. 7 азы размӕ махӕн уыдыстӕм, жюри бадтис. Мӕ хӕдзары дӕр тема нӕ фӕуд кодта. Мӕ иумиагӕй зӕгъджынӕн уый, ӕмӕ тынг хорз фӕсивӕд хъомыл кӕны. Мах иуылдӕр хореографтӕ куы фӕкусӕм, ӕрмӕст кафтыл фӕкусӕм. Характер, манера, исполнение, афтӕ алы кафтӕн дӕр хицӕнӕй. Ӕмӕ рӕстӕг нӕ фӕвӕййӕм байдайы, мӕнӕ ахӕм нахуыр диссаджы ӕвӕрд кӕфтытӕ цӕмӕй равдисӕм. Ӕмӕ фылдӕр фӕкусӕм элементтыл, кӕфтытыл, уыдон дӕр тынг бирӕ рӕстӕг хорз цӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм диссаджы ӕвӕрд постановкӕтӕ кӕй равзӕрдисӕм, мӕхӕдӕг дисы дӕн. Уыдон сты иуылдӕр сӕттор дисытӕ. Стыр бузныг уын иуылдӕр кӕй равзӕрстат кафт ӕмӕ мӕнӕ хафт зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй рахызтыстут сценӕмӕ. Ай мӕ зӕрдӕмӕ тыхджын фӕцыд. Мӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уын ноджы ӕнтыстытӕ уа. Хом сӕттор дисытӕ ис, мӕнӕ сӕм кастӕн. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, я бы так не смогла. Мӕ уын ноджыдӕр арфӕ кӕнын стыр бузныг. Хорз уаид уӕ фылдӕр иуылдӕр ас профессио куы равзарид, тыхджын хорз театр нӕм и, тынг ансамбль нӕм ис, ӕмӕ нӕ сомбон кафджытӕ дӕр мӕ артисттӕ дӕр уой тынг бирӕ. Мӕ уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Жюри тыххӕй та зӕгъджын уымӕ сты нахуыр диссаджы артисттӕ хадон. Иуылдӕр почти мӕ разы схъомыл сты ӕмӕ сӕ тынг тыхджын мӕ тынг раст стӕрхон кӕнджысты. Сӕ ныхӕстӕ дӕр иуылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ныфс нӕ ис, Валентино. Так что алцыдӕр уыди Ерын хъуыддагы тынг бахоптой мӕ. Ма исчи куы рахауа, уӕд та мӕ уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ мӕт ма кӕнӕд. Хайонг дӕр кӕй рахызтыстут, ма афтӕ диссаджы хайад кӕй райстат ашы постановкӕты, уымӕн уый дӕр тынг стыр плюс у. Ӕмӕ фӕсмон ма фӕкӕн, зындӕр уын ма уӕд. Рамбулджын ис Хереновтау проекты хабар, йӕхи хуыздӕр чи равдиса, уый. Сымахӕн та уӕ сомбон ирдмӕ рӕсугъд уӕд. Ой, фехъуыстут ӕй. Уӕдӕ дӕм бузныг, Валентина. Жюри хъуыдыимӕ нӕ абон базонгӕ кӕндзӕн Вадим. Хъусӕн дӕ. Стыр бузныг уын. Мӕнӕ нӕ коллегатимӕ фӕрахъуыды бахъуыды кодтам мӕ ссыдыстӕм ахӕм зын хъуыды дӕр ӕй куыд схонын. Проект кафты баззайдзысты. Дианайы къордӕй Джиоты Роза. Стыр бузныг дын. Лолаты Инал. Болататы Аслан. Абайты Анна. Цыппарӕй баззадыстут проекты. Хъыгагӕн, Джиоты Диана ӕмӕ Харебаты Амага рахаудысты проектӕй. Рахизут, размӕ рахизут, рахизут. Иннӕ гӕнӕн и мох дӕр зӕгъӕм. Никуыдӕй нӕ зыдтам, мох дӕр нӕ бор куыдӕй уӕд уӕ ныууагътаиккам, фӕлӕ уӕ хореографтӕн задача дарддӕр сӕ куыст бакӕнын. Мӕ мах дӕр куыд хореографтӕ уынӕм, куыд нын чундӕр уыджени сарӕхсын. Фӕлӕ уый нӕ нысан кӕны, мӕ гыццылтӕ стыртӕй сты взӕрдӕр. Уый нысан кӕны, мӕ уыдон цъус фидардӕр сты, мӕ джындӕр гӕнӕн нӕ уыд. Къопдӕр нӕ уыдысты дӕр. Къопдӕр нӕ уыдысты. Мах фӕнды ӕмӕ дарддӕр фенӕм ноджы тынг рӕсугъд номертӕ. Кӕсытӕ уыдысты абон уже райдайӕнмӕ гӕсгӕ бӕрӕг у дарддӕр уже тынгдӕрӕй-тынгдӕр кӕй снакалаться кӕнджен обстановка дӕр, алцы дӕр. Ӕмӕ мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй фӕнды, фӕнды фенын фидардӕр, ахсджиагдӕр артистты. Фӕлӕ ахӕм варианты мӕнӕ Ирен, допустим, Иренайы группӕйы что нӕм иуылдӕр кӕсут, иннӕ группӕтӕ дӕр иттӕр не сты, просто сымах куыддӕр тынгдӕр райгом кодтат уӕхи ӕмӕ уӕ уже фӕхатыдыстӕм, федтам иу уӕ уый йӕ бон иннӕмӕн, уый мӕнӕн тынг зын уый тыххӕй у. Фӕлӕ ма мӕ ноджыдӕр фӕнды зӕгъын, хай у фӕндаг. Чидӕр ӕй цъус тагъддӕр ахизджын, чидӕр кӕронмӕ баззайджын ис. Ӕмӕ куы ахизын байдайут, уый нисӕй тыххӕй назначать кӕны, что взӕрдӕр стут, куыддӕр стут, фӕлӕ у отбор, ребята, ӕмӕ хъуамӕ куыддӕр нӕ бон суа махӕн дӕр ӕмӕ иу кӕйдӕрты равзарӕм. Уый тыххӕй уӕ хатыр исӕм. Фӕлӕ махӕн та нӕ хӕс афтӕ у, ӕмӕ зонут мӕ, алчидӕр, чидӕриддӕр ацы рӕсугъд хъуыддаг аразы хореографийӕ, кафты, уый уже у победитель. Уый тыххӕй мӕ хореография нчун ницы у, иу къахызмӕлд дӕр мӕ иу рӕхыс дӕр сценӕйы нӕу ӕнцон. Ӕмӕ уже дӕр стут молодецтӕ иуылдӕр мӕ стыр ӕнтыстытӕ уӕд. Сфӕнды дӕр дарддӕр ма уа. Бузныг дын, Жанна. Ирина, бузныг дын, офтасынка. Офтаса тахсынка иннӕ хотта. Абон Ирина къордӕй кафты проекты баззайдзӕнис Ӕлборты Артур. Коцты Лина. Ӕмӕ Джусойты Георги. Битеты Элина ӕмӕ Хуцишвили Аслан хъыгагӕн проектӕй рахаудыстут. Тынг нӕ нӕ фӕндыди, фӕлӕ чындӕр гӕнӕн нӕй. Стыр бузныг ын фӕнды смохан дӕр зӕгъын, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Размӕ рахизут мӕ уын ӕмзагъд кӕнӕм. Стыр бузныг. Викторияйы къордта. Викторияйы къордӕй кафты проект абон баззайдзысты Тӕджыты Марик, Коцты Георги, Тасойты Алана ӕмӕ Чилӕхсаты Снежанна. Виктория ӕмӕ Козаты Руслан хъыгагӕн кафтӕй абон рахаудысты. Размӕ ралӕуд сымах дӕр. Тынг уыдыстут, ма сӕм хъусут. Тынг уыдыстут, гыццылтӕ суд фӕлӕ дӕр тынг разындыстут, козов дӕр бун тынг. Офта ради. Бузныг уын, ӕмӕ сӕрибар стут, сымах ма сын иумдзӕгъ кӕнут ӕмӕ сӕ хъӕлдзӕг ӕвдисӕн. Сӕрибар стут. Уӕдӕ артист ӕмдзӕгъд бирӕ уарзы. Ӕмӕ мӕнӕ уӕ разы ис цӕттӕ артисттӕ ӕмӕ сын ӕмдзӕгъд акӕнут. Ӕмбӕлы сӕм. Абон сӕхимӕ мӕ гӕсгӕ хорзырдӕм равдыстой мӕ. Уый тынг. Бӕрӕгбонӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Абон мӕнӕ ацы студийы федтам ӕцӕг бӕрӕгбон ӕмӕ ма махӕй дарддӕр циндзинад ӕрхӕссӕн нӕ телекӕстӕм ацы проект. Ацы рӕсугъд проект арӕзт цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты ӕххуысӕй. Ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм. Уӕдӕ алкӕй цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд ӕмӕ хӕрзӕхсӕв. Ӕмбӕлдзыстӕм та.